بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай закат дуьйцуш хьадисаш дуьйлинера вай, тахана вай цхьадолу закатан барам буьйцур бу. 167-й хьадис ду хӀара Ӏумдатул Ахькам чуьра, Бухари, Муслима барт хилла долу хьадисаш ду элира хӀорш. Абу СаӀид ал-Худрис дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «ليس فيما دون خمس أواق صدقة». И пхи гали тӀе хьалакхочуш ца хилахь, ялтан тӀера сагӀа дац, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ولا فيما دون خمس ذود صدقة». ТӀаккха пхи эмкал тӀехьа, пхи эмкал хьан яцахьа, кхин сов яьлла, я пхи эмкал хьалакхаьчча хьан яцахьа, даьхнаш ду-кх дуьйцуш дерг. Пхи эмкал яцахь, цу юкъахь, цу тӀехь закат дац хьуна, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ولا فيما دون خمسة أوسق صدقة». Яра цкъа хьалха, «ليس فيما دون خمس أواق صدقة», элира цо и гур хьалха. Иза нийса ца аьлла ас. «أواق صدقة», иза дети ду кхузахь дуьйцуш дерг. Дети ду, и хьоьгахьа, خمس أواق, дети гергахьа 200 дирхӀам ду боху Ӏеламнаха. خمس أواق. خمس أواق цо хьахийнарг, и дети чохь лелош долу, и цхьа мишкиш ду, и цхьан оцу мешок чу 40 дирхӀам доьду боху цара. И цунаха 200 дирхӀам хьоьга ахча дац хьуна, тӀехь сагӀа дац хьуна боху Делан Элчано. Иза дуьххьара дерг ахча ду цо хьахдинарг, цул тӀаьхьа ялта ду, цул тӀаьхьа эмкалш ду, цул тӀаьхьа ялта ду цо хьахдинарг. Ялта вай ма-аллара, пхи гали хьоьга дацахьа, хьуна тӀехь сагӀа дац аьлла цо. И оцу хьадис чохьа хьахдина долу кхо хӀума иза нахана юкъахь лелаш долу, уггар чӀогӀа даьржина долу даьхни ду цо хьахдинарш. Эмкалший, ялтий, детий. Деши хӀунда ца хьахина аьлла Ӏеламнаха аьлча, дети царна юкъахь чӀогӀа лелаш хилла боху цу хенахь, детелла, дешелла. И цундела дети хьахдина боху кху хьадискахь. Амма хӀинца вай хьовсича, вай дӀа ойла йича, бакъдерг аьлча, дети хӀинца чӀогӀа мах вахь боьжа, хьалха, масалан, цушний соотношение 1 к 10 хилла. Масалан, цхьана динараха 10 дирхӀам догӀуш хилла. ХӀинца ахь дӀа ойла йина, дӀа хьаьжча, хӀинца 1 к 100 ю цушний соотношение. 100 раз, 10 раз вахь йоьжа дети мах. Хьалха, масалан, деши тӀера, масалан, 20 динар тӀера закат дала дезаш ду. 20 динар ду 85 грамм золота ду. Цу хенахьа, масалан, я 20 динар хьоьга хьалакхаьччахьа, сагӀа ло аьлла Делан Элчано, закат ло аьлла. Я 200 дирхӀам аьлла. То есть 1 к 10 ю цушний соотношение. А 200 дирхӀама, если дети весиг хьаьжча, иза где-то 600 грамм дети ду. 595 граммов, точно, если аьлча. А хӀинца хьо, масалан, 85 грамм хьо дети царний хьо сравнить дан воьлча, иза где-то 6 кила дети догӀу цунах. 85 грамм дешеха хӀинца 6 кила дети догӀу. И цунах мах чӀогӀа вахь боьжа. Амма цхьацца детиш ду, деза детиш а ду вайн хӀинца данный момент. Масалан, цхьа платина олуш дети ду, иза дика деза ду иза. Дешелла дукха тӀаьхьа дуьсуш а дац иза. Дешелла цхьа два раза бен дорах дац иза. Масалан, деши, масалан, тахана 4000 рублей дуьйгӀу, масалан, граммах. А цунаха где-то цхьа 2000 рублей дуьйгӀу. Иза дика деза ду, иза, и цхьаболчара, и детиха цхьа уггар еза вид ю боху и платина. Но, амма цхьаболчара кхин Ӏийчиг долуш санна а лору иза. Муха делахьа, как бы дукха йолуш йолу, закат дала дезаш йолу опора деши тӀехь ю, дукха болчара ма-аллара. Деши царний душ ду закат, масалан. И дети мах вахь баьллехьа, масалан, тахана хьо дети царний хьо закат дала воллахьа, хьан 350 доллар киснахь ма хиллехь закат дала дезаш ву. ТӀаккха, масалан, деши царний хьан дети закат дала волавелча, хьо 4000 доллар вовшах кхетталц закат дала дезаш вац хьо. И цунаха, и цхьа йоккха башхалла ю цушний юкъахь хӀинца. И цунаха дукха болу Ӏеламнаха ма-аллара, цхьаболчара муха олу. Масалан, иза Дала шен дина долу цхьа хьикмат царний ду боху. Иза, масалан, цхьайолчу пачхьалкхашкахьа деши царний, масалан, деллачу гӀолехь ду боху закат. Деши царний операци дича. А цхьайолчу меттехьа дети тӀехь операци дича гӀолехь ду боху, масалан. Цхьайолу, цхьа гӀийла пачхьалкхашкахьа, хӀинца и дети керахь долуш волу сага иза уже цхьа вехаш саг хета боху, масалан. И 600 грамм дети керахь хилча. ТӀаккха цунах, царна гергахь хӀинца и 350 доллар ахча ду боху. То есть, как бы, таро йолуш саг ву иза цигахь. Амма, масалан, кхечанахьа хӀинца ахь 350 доллар хьо киснахь хилча, хьо богатый ма ца лорий, муха дийцча, хӀинца данный момент хьо хьовсича, нахана юкъахь лелаш дерг ду иза, хьо цхьа таро йолуш ца лор, а закат таро йолуш сагана тӀедиллина ахча, муха дийцча, таро йолуш саги Ӏибадат ма дай иза. И цунаха иштта Ӏелимаш наха олу цхьайолчу меттехь дешин тӀера дала деза, цхьайолчу меттехьа, масалан, детин тӀера дала дезаш меттигаш хила мега аьлла. Цунаха, амма вай таханлера ахчан царний вай лерича, вай закат дала дезаш йолу, то есть хьан закат дала дезаш долу ахча иза 3940 доллар ду примерно. 340 тысяч рублей ду-кх иза. Иза деши царний лерича, 85 грамм цӀена деши царний лерича, иза мах бу иза тахана. Масалан, хьан 350 тысяч вовшах кхеттехьа, и 350 тысяч вовшах кхеттачул тӀаьхьа хьоьгахь шо доккхахь цо, цунна тӀе закат дала деза хьан, 2,5%. Иштта, тӀаккха иза ахчанах лаьцна ду, таханлера ахчан царний иза вай сравнить дича. И муха дича, хӀинца хьалхало окху хьадисаш юкъахь еана йолу барамаш догӀу, цхьа Ӏарбоша цу хенахь лелош хилла болу барамаш бу, и тахана Ӏелимаш наха иза дийцина иза. Цул тӀаьхьа Цул тӀаьхьа кхин хӀун ду кху хьадискахь хьахийна? Иза вай детех лаьцна ду элира вай, детий, деший лаьцна. И вай ма хаарий, закат вай хьалха элира, закат, хьуна, масала, тахана хьуна ахча кира дечу, хьуна тӀедужуш дац иза. Отчет дӀайолайо ахь тахана. Хьуна ахча кира доху, и нийсса хьоьгахь и ахча кира деанчу дуьйна дахь шо даьллачул тӀаьхьа, шо даьллачул тӀаьхьа цунах закат дала деза. Иза шарахь хьоьгахь Ӏилла дезаш ду, или увеличиваться дан дезаш ду иза, или Ӏилла дезаш ду иза. Иза цу уменьшиться дахь хьо закат юкъера ара волу хьо. То есть хьан отчет дӀайолу уже. Оцу ахчано уменьшиться дой, оцу 340 тысяч вахьдоли, хьуна тӀе закат вахьдужу, и отчет ахь юлина хилла, отчет дӀайолу. Хьоьга иза юха хьалакхетталц, и 340 тысяч юха хьалакхетталц. И цунаха иза кхин цхьа в течение года цхьа а бухгалтери лело езаш хӀума а дац иза. 340 тысяч тахана вовшах кхийта хьоьга, всё, хьайн арабский календарьца дӀаязйо, ахь тахана, масалан, 5 Зулькъиъда ду олий. Всё, и 5 Зулькъиъда дӀа а язйо, и следующий 5 Зулькъиъда хьажжалц цхьа а бухгалтери лело езаш вац хьо. Иштта, иза дешех лаьцна ду, ахчанах лаьцна ду, торговлех лаьцна ду. То есть дешинний, детинний тӀейогӀуш ю торговля. То есть иза хьукм ду цунна. То есть 2,5% тахана, масалан, хьан торговлехь эцар йохкар 340 тысяч тӀех иккхинехь, хьо закат юкъа вода, и через год уже хьайн касси чохь, хьайн, то есть бизнес юкъахь мел ахча ду хьожий, цу тӀера 2,5% закат дало ахь. Тахана, масалан, 350 тысяч тӀера хьайн бизнес дӀайолийна ахьа, и нийсса шо даьлча, масалан, миллион хьалакхетта хьан бизнес. И миллион тӀера 2,5% дало ахь. Нийсса шо даьллачул тӀаьхьа. Иза цигахь цхьа а хала хӀума дац. Цул тӀаьхьа эмкалши, даьхниши закат хьахдина Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, даьхниши закат, цхьа дехьа, яр Бухари, Муслим чохь, окху чохь деанарг цхьа эмкал бен дац. И эмкали уггар кӀезиг бараг бен хьаха а ца бина кху чохь. Амма кхечу хьадисашкахьа, цхьа, цо Делан Элчано дазина хилла долу кехата, Абу Бакарс дазина хилла долу кехат тӀехьа, и цхьа досконально, даьхни досконально вахьязина ду цу тӀехь, мел долу даьхни дуьйцуш. ТӀаккха иза, амма кху тӀехь хьахдинарг пхи эмкал бен яц. Хьан пхи эмкал яцахьа, хьан пхи эмкал яцахьа, хьуна тӀехь закат дац цунна боху. Пхи эмкал вовшах кхетахь, цхьа уьстагӀ бала безаш ву иза. Цхьа пхи эмкал хьан вовшах кхетахь, цхьа уьстагӀ бала беза. 10 эмкал, всё, цул тӀаьхьа следующий степень ю, иза 10 эмкал ю. И 10 эмкал тӀе ши уьстагӀ бала беза. Ярхьамукаллах. Цул тӀаьхьа 15 эмкал тӀера кхо уьстагӀ бала беза. 20 эмкал тӀера биъ уьстагӀ бала беза. 25 эмкал тӀера уже эмкал яла еза. То есть 25 эмкал хьан вовшах кхетий, цу тӀера цхьа эмкал яла еза, шо кхаьчча эмкал яла еза. Се йолуш. ТӀаккха цунаха иза 25 эмкал вовшах кхаьчча уже дуьххьара эмкал ю, и цул тӀаьхьа хьалйоьду, по 15. Первый 25 ю, цул тӀаьхьа 40 эмкал ю, цул тӀаьхьа и хьалйоьду хьо. Иза первый 15 ю, вай первый 25 ю, цул тӀаьхьа 45 ю, цул тӀаьхьа 60 ю, цул тӀаьхьа 75 ю, цул тӀаьхьа 90 ю, цул тӀаьхьа 120 ю. То есть уьш ши степень чу хьалайоьлхуш, эмкалш. Иза дуккха деха къамел ду цигахь, да. ТӀаккха иза эмкалла, ну, окху хьадискахь вайна оьшуш дерг, окху хьадискахь уггар кӀезиг долуш долу даьхни эмкалш юкъера пхи эмкал ю. ТӀаккха и цхьа, и кхин сов атта хуьлуш яц уьш. То есть, хӀунда аьлча цхьа уггар нахана оьшуш дерг иза ду. ХӀинца, масалан, цхьа воккха цхьа фермер иза вацахь, цунна кхин дукха хила ца хуьлу цунна. Масалан, тахана бежанаш ду. Бежан тӀехь маса бежан хила деза закат дала? 30 бежан хила деза. Ткъа 30 бежан долуш обычный саг атта ца хуьлу. Иза или фермер хила веза иза, или цунах цхьа болх бина лелаш саг хила веза иза. И цунаха уггар кӀезга, масалан, вай цкъа хьадис юкъа ма хьахдарий, вай уггар кӀезга болуш болу барам вай хьахбича, бежанаш а ду цуьнга хьахийна, уьстагӀий а ду. Бежанаш 30 бежан ду. 30 бежан ду яхь цхьа шинар дӀало ахь. Оцу 30 бежан тӀера цхьа шинар дӀало ахь. Цул тӀаьхьа уьстагӀий ду, уьстагӀий, яра 40 уьстагӀ хила беза закат дала. Хьан 40 уьстагӀ гӀовша ма кхетта, хьан цхьа уьстагӀ дӀабелча хьан волу. Иза уггар кӀезиг дерг ду иза. ТӀаккха, амма цу тӀехьа, масалан, даьхнишна тӀера закат дала цу тӀехь условиш ю. И даьхни дешаш хила дезаш ду. Дешаш хила дезаш ду. Уьш дешаш дац, хьуна тӀе закат дац вообще. То есть ахь Ӏеха чохь кхобуш делахь, цу тӀе закат дац. Дешаш ца хилча, арахь дешаш, ша дешаш хила дезаш ду иза, дукхах долчу хенахь. То есть, масалан, ворхӀ баттахь, шарахь, ворхӀ баттахь даже дезаш ду иза. ВорхӀ баттахь иза дешаш дац, цунна тӀехь закат дац. ТӀаккха иза хьал ду даьхнишна хьокъехь, доцца аьлча. Цул тӀаьхьа Делан Элчано ялта хьахдина, кху хьадискахь ялта цо хьахдинарг пхи гали ду. Пхи гали, и цхьа гали шайна вайна девзаш долу галиш дац, и цхьа муш гали олу цунах, цхьа доккха гали ду, и цхьа 100 килограмм чу йоьдуш, 120 килограмм чу йоьдуш. И гали ду кхузахь дуьйцуш дерг, цхьа шайн Ӏарбой мера ю иза. ТӀаккха и цхьа, цо хьахдина цхьа гали чохь Ӏеламнаха ма-аллара 122 килограмма йоьду. 122 килограмма. Иза кхаа мазхӀабехь ду. Амма, то есть, Ахьмади, ШафиӀи, Малики мазхӀабехь. Иза 120 килограмм ю, 122 килограмм. Амма Абу Хьанифа мазхӀабехь 195 килограмм ду церан гали. То есть, цара, масалан, если вай закат тӀедогӀуш ялта пхи гали хилча, вайн, масалан, кхаа мазхӀабехь 610 килограмм хьан ялта гӀовшах кхеттий, хӀинца, масалан, окху шарахь дӀадийна долу ялтаха 610 килограмм хьан гӀовшах кхеттий, хьан закат дала деза. ТӀаккха Абу Хьанифа мазхӀабехь тонна гӀовшах кхета еза. Тоннан тӀе бен дала дезаш дац церан закат. Иза ялта ду. Ялта ду шуна кхузахь дуьйцуш дерг. ДӀадуьллуш долу ялта дуй, буьртигаш дуй, масалан, и дӀадиллича сохранить ца деш. Масалан, хьаьжкӀаш хуьлийла иза, муьлхха дуг хуьлийла иза, любой буьртигаш дуй, дукха хьолахьа и хранить ца деш йолу продукт ю цигахь юьйцуш ерг. Амма хӀинца фрукташ, овощаш, иза уже окху ялтан юкъа доьдуш дац. Иза ялта лоруш дац. Ялта лоруш дерг дӀадиллиш йолуш дерг, дӀадиллиш йолуш долу ялта ду адамо дууш долу. ТӀаккха и вай ма-аллара, уггар кӀезиг дерг, уггар кӀезиг дерг пхи гали ду. Амма закат, ялти закат шо даккха дезаш дац цо. Цо шо даккха дезаш дац. Оцу хьо лаьттара иза хьала ма даьллехь, хьала а дехкина, нисса а дина, и дакъа а дина, хьо уже иза, масалан, дан а кечделла, уже тӀе ма даьллехьа, высушить дина, юкъера ши оцу хьаьжкӀаш тӀера, масалан, хьаьжкӀаш тӀера буьртигаш хьа а даьхна, уже кечдина, вахьа ма диллинехьа, и дакъа а делла, тӀера хи вахьа ма даьллехь цу тӀера, эцу меттехьа взвесить деш ду иза. Взвесить дой, цул тӀаьхьа оцу моментехьа уже закат тӀедугӀуш ду. То есть шо даьлла дезаш дац цигахь. ХӀунда аьлча, масала, ахь ялта дӀадуьйш, цу тӀе къахьоьгуш, цу тӀе цхьа ах шо хан ма йолу цу юкъа. И цунаха шо гӀоттина дац, ялтан тӀехь шо гӀоттина дац. И ялта хьа а дехкина, иза дан а кеч ма диннехьа, уже дан а кийча ма хиллехьа, закат тӀедугӀуш ду. И закатта вай ма-аллари, закатта цунна кхечу агӀор ду, цунна барам кхечу агӀор бу, цунна 2,5% яц. Цунна 2,5% яц, цунна 5% ю или 10% ю. Смотря как. Масалан, ахь дӀадийна долу ялта, масалан, хьо Нохчийчохь ву, масалан. Нохчийчохьа догӀа а догӀу, хиш ду, тӀаккха и, масалан, хи детта дезаш яц-кх ахь дӀадийна долу ялта. Хи детта дезаш ду, именно хи ду цигахь леринарг. Хи детта дезаш яц иза, хи детта дезаш яцахьа, 10% дӀадала деза ахь. То есть 600 килограмм вовшах кхеттий ахь тахана ялта, масалан, хьаьжкӀаш дӀайийна ахь. ХьаьжкӀ хьайехкина, цӀана йина, кечйина, йисина яьлча, тонна хьаьжкӀ вовшах кхетта ахь. Тонна хьаьжкӀа тӀера, если ахь хи деттача къахьегна иза ца хиллехьа, хьан цу тӀера 100 килограмм дӀаяла еза. То есть 10% ялтан тӀера дӀадала дезаш ду, если ахь къахьегна дацахь. То есть и хӀун бохург ду, именно и догӀанца связанниг ду иза, хица связанниг ду. А кхидӀа долуш долу къахьега лоруш дац. ТӀе цхьа химический хӀуманаш еттарий, трактор лацарий, и хӀуманаш лоруш дац. Именно хи ду кхузахь лоруш дерг. ТӀаккха амма ахьа, масалан, ахьа Ӏайха хи а детташ, масалан, пустынехь, сан Саудиехь, кхечанхьа, цигахь, масалан, цхьа а хи дац кхо хьадогӀуш. И, масалан, Ӏайха хи тӀе дига дезаш, масалан, цхьа харшанаш догӀуш, хи даккха дезаш, масалан, я, масалан, поливать дан дезаш, иза хьан далехьа, ахь къахьега дезаш, иза далехьа, цу тӀера 5% бен яла езаш вац. То есть хьан тонна ялта хьан даьллехьа, цу тӀе 50 килограмм бен дӀадала дезаш вац. Иштта иза ялтанна закат ду, кху хьадискахьа хьахин долла, и кхо хӀума, и самый главный оцу закати опора ю кху хьадискахь хьахинарг. Закати опора ю иза. Иза ялта ду, или даьхни ду, или ахча ду. То есть и кхо хӀума кху хьадис юкъахь хьахин ду. ТӀаккха вай и тахана мел хуьлу а дийцар, масалан, и деши ахчанца деккхача мел хуьлу а, тӀаккха ялта киланаш деккхача мел хуьлу а дийцар вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.